ataupun meukaôi ia seseorang akan seumayang atau puasa pada satu waktu, maka dihambat akannya seseorang oleh sakét atau musoh, niscaya wajiblah qadha. Karena ka ta'yin peubuet dalam watée. Jadi ka selesai bab haji dengan khilaf nyang padub-padub boh masalah bunoe. Jinoe ureuëng meukaôi puasa atau seumayang geuteuntukan watée. Meusakét teuk, adakala na musoh han ibi seumayang, han ibi puasa, nyan wajéb qadha. Pajan-pajan nyang kon watée geuteuntukan wajéb seumayang, wajéb puasa. Alasan karena ka ta'yin peubuet lam watée. Sebenarnya seumayang nyang teumeukaôi nyoe kon hana watée droe, ka tateuntukan lé tanyoe. Lôn lazem ateueh lôn, lôn seumayang duha. Duha kan watée teuteuntu manyang mata uroe sigalah sampai geulincir. Han seumpat tapeubuet karena na halangan. Nyan wajéb taqadha, nyang namanya qadha asai kon watée droe. Meunyoe takait duha uroe nyoe, nyan ka duha uroe laén qadha cit. Ya, cuma meunyoe watée duha, pajan-pajan watée duha mantong, nyang di luar nyan qadha. Jadi jeuet watée-watée leuhô. Nyan meunan cit puasa uroe Hamèh, Hamèh minggu nyoe ka meuhalangan, wajéb qadha. Karena ka tata'yin watée, apabila luput watée nyang ka tata'yin, peubuet teutap wajéb, tapi nama jih qadha. Au nadhara hadyan, ataupun meukaôi ia seseorang akan hadiah, seperti bahwa berkata ia seseorang, "Milék Allah ateueh lôn bahwa lôn hadiah akan ini kain atau ini kambing ke Mekah." Wajéb akannya seseorang bawanya kain atau kambing ke Mekah dan wajéb bersedekah dengannya kambing sesudah sembelih barang yang bisa disembelihkan daripadanya barang. Nyoe kaméng mantong, nyoe ija pun tasembelih. Ala man biha, keu soe tameuseudeukah ija atau kaméng lheueh tasie bék ban saboh keu man di Mekah daripada fukara ataupun masakin. Nyan meunyoe ka lagée nyan geupeugah, meunyoe tameuseudeukah ban saboh, entah. Tapi na kait di dalam. Nyang keuh peunteng cit ata di dalam. Binatang nyang ka jeuet keu keureubeuen nyan nyang payah sie. Teuntée kaméng umu 2 thon, keubiri umu 1 thon. Nyoe kaméng 1 thon umu hana payah sie. Jeuet seudeukah ban muboh. Ni dalam. Bahkan meunyoe tasie kaméng umu 1 thon payah dhaman. Ka kureueng nyan. Wajéb meuseudeukah ban muboh. Nyan pih meunyoe nyang kon kaméng, nyang kon binatang. Bunoe cuntoh ija. Nyang kana huköm wajéb meuseudeukah keupada fakir miskin di Makkah. Nyan meunyoe hana geuta'yin lé ureuëng meukaôi untuk ho laén. Cuntoh ho laén untuk ija balot Ka'bah. Nyan payah pakai keunan, walaupun enteuk itham lé peumeurintah kan, kana ata droe jih. Nah, itu ata tanyoe. Tak lah meusiat mantong. Tib, bauan. Ilôn jameun lôn pike bée Hajarul Aswad nyan bée dari syeuruga, rupanya keu ipeungeut teuh. Jinoe ka boco kan? Tiap jak geusuek kan? Jak geusuek minyeuk wangi. Jadi, kon bée dari syeuruga, batée dari syeuruga. Ureuëng jameun geupeugah bée-bée dari syeuruga ipok keunan Nabi. Ka boco nyan. Muqatta'atin ka mukminah. Oh, ka. Wa illa wajaba, meunyoe ka ta'yin pemakaian ija, bauan wajib pergunakan pada barang yang jiniet. Zait lil wuqud, minyeuk untuk teut, nyan pih iniah tija. Nyoe mantong diperlukan, jinoe ka listrik kan, hana peureulée lé minyeuk. Nyoe jameun geuteut panyöt di Masjidil Haram. Meuka oi minyeuk, nyang minyeuk untuk teut panyöt, lanjut croh eungkot. Wa illa bi'a, nyoe hana peureulée lé lagée jinoe. Na ureuëng meuka oi minyeuk zait dijualkan, dipergunakan harganya pada masaleh. Masaleh Ka'bah. Lagée ureuëng meuka oi tanoh. Peubloe tanoh, pakek péng jum tanoh bak maslahah Ka'bah. Ataupun dimeuka oi ia seseorang bersedekah di ateueh ahli nanggroe tertentu, lazim ia bersedekah akannya, lazim ia bersedekah nanggroe tertentu akannya seseorang, bersamaan Makkah dan lainnya. Tata'yin tempat bersedekah, boh Makkah, boh kon Makkah, lazim keunan. Ataupun dimeuka oi ia seseorang akan berpuasa di saboh nanggroe nyang hana tertentu, lazim akan lôn berpuasa lam nanggroe nyan. Oh ka. Falahu shaum fi ghairi. Maka boleh baginya berpuasa pada kon nanggroe nyang hana tentu bunoe, gobnyan geuduek lam nanggroe Bireuen, puasa Matang, puasa Samalanga, boh Makkah ataupun kon Makkah, watée geupeuglah barangkaho jeuet, asai bék ta'yin. Ya, puasa Makkah tadi jeuet cit. Oh, itlak Makkah inoe tanoh hareuem, kon kota, kon Ka'bah. Dan demikian seumayang dan dimeuka oi ia seseorang akan seumayang pada tempat yang hana tertentu. Meuka oi seumayang hana tertentukan tempat, nyan jeuet peuglah barangkapat, keucuali nyang han jeuet peuglah seumayang barangkapat Masjidil Haram, maka ta'yin ia Masjidil Haram, dan pada satu kaul Masjid Madinah dan Aqsa. Tameuka oi seumayang tatentukan Masjidil Haram nyan hana khilaf, payah jak keudeh. Bak peundapat laén geupeusaban dua boh masjid teuk teuntang ta'yin, han jeuet laén, Masjid Madinah dan Masjidil Aqsa. Nawawi berpendapat, karena geupaham daripada ibarat Rafi'i dalam Syarah Kabir, bermula yang kuat, itu ta'yin keduanya. Berarti nyang laén bunoe nyan mukabil azhar. Geupeutamong Masjid Madinah dan Aqsa teuntang ta'yin lagée Masjidil Haram. Meunurot tarjih Nawawi, keu laén nyan muktamad. Nyang muktamad lhée boh masjid nyan, meunyoe tameuka oi seumayang bak salah satu, wajéb jak seumayang bak teumpat nyan. Wallahu a'lam. Pakon bak Nawawi saban ban lhée? Karena meusyarikat lhée pada rayeuk keuleubihan. Ateueh nama rayeuk, walaupun hana sama rayeuk. Karena Masjidil Haram 100 ribée, Masjid Madinah 1000, Masjid Aqsa 500. Nyan nyang ka na meutuléh. Na nyang hana meutuléh, hana meutuléh inoe, na apa laén. Masjidil Haram 300 miliar. Meunyoe 100 ribée sama dengan tanah haram. Makanya bèk that tapeugah karena ramé ureuëng jak umrah inoe, han geujak meuseujid lé. That teut palai meuseujid ngon tanah hareuem. Hotel lam tanah hareuem mandum. Seumayang di hotel mantong. Nyang na peugah 300 miliar lam Masjidil Haram, lam Tuhfah. Geuibarat salasu mi'ati alfin, alfin, alfin. Lhée boh kalimat alfin. Lôn han lôn jeuet surah lom peue taukid, peue kon. Meunyoe taukid kan 300 ribée. Nyang biasa 100 ribée, nyoe 300 ribée. Watée trok u Makkah meurumpok ngon alumni di Yaman, i Tarim ibeuet. Na ulama nyang leubeh carông daripada lôn, nyoe lôn na surah kitab hana muphom. Lôn peugah teuk lagée nyan, telepon keudeh. Kon taukid geupeugah lé ulama Tarim nyan. Lôn hana turi gurée aneuk murit nyan. Berarti meunyoe kon taukid, 300 miliar satu kali sembahyang dalam Masjidil Haram. Nyan kon berjamaah, seumayang mantong. Geupeugah bak teumpat laén, kon seumayang mantong lom, seluruh amal keubaikan. Dan geupeugah lom bak teumpat laén, seubaliknya, keujahatan sama. Tamupat, tameusulet, tacu silop gob. Silop nyang sah tacu. Karena na silop nyang sah tacu, jeuet meunan peugah. Mu'rad ikheun. Silop kairon lé awak peugleh nyan, ka itamong saboh teumpat. Nyan ureuëng poh hana gacok lé nyan. Adak tacok gadôh ata droe, tacok nak jeuet tawoe bèk tutong aki ngon aspal, bèk peusaléh droe inan. Meunyoe musém seuuem, hana si jinoe hana that seuuem. 50. Na saboh thon 54. Tinggai kulét tapak bak aspal. Bèk saléh teuh, taeu silop nyang ka meutamon, tacok. Tapakè. Mu'rad ikheun. Di dalam na geupeugah. Laén lom dalam nyan. Watée geukheun lhée boh meuseujid bunoe, Masjid Quba hana rhoh. Padahai Masjid Quba nyoe nyan nyang geupeugét phon di Nabi. Dudoe barô Masjid Nabawi. Nyan hana rhoh, hana ta'yin. Walaupun sahih hadis bahwa sungguh dua rakaat di Masjid Quba menyamai satu kali umrah. Tapi na syarat, beutatong wudhu di rumoh atau di hotel. Di hotel teumpat tinggai geutanyoe, tapersiapkan wudhu, trok Masjid Quba seumayang dua rakaat, sama dengan satu kali umrah. Namun meunyoe teukeudi tameukaôi han ta'yin, jeuet tapeuglah bak meuseujid laén. Meunyoe dalam Amirah, tiga seumayang dalam Masjidil Haram, 100 seumayang di Masjid Madinah nyang Syarifah. 100 goe di Masjid Madinah baru sabe ngon 100 goe seumayang di Masjid Madinah, baru sabe dengan tiga seumayang di Masjidil Haram. Beutôi, ya? 100 ribée, kan? 100 goe seumayang di Masjid Madinah, barô sabe ngon sigoe seumayang di Masjidil Haram. Nyan dasar 100.000 kan? Karena Masjid Madinah 1000. 100 goe seumayang di Masjid Madinah, barô sabe pahala dengan sigoe di Masjidil Haram. Dan dengan 200 di Masjid Aqsa. 200 di Masjid Aqsa. Masjid Aqsa karena 500 sigoe seumayang. 200 goe kali 500, 100.000, barô sabe dengan Masjidil Haram. Dan dengan 100.000 pada barang selain keduanya, Masjid Sultan Jeumpa, nak sabe keudeh 100.000, payah seumayang inoe, barô sabe ngon sigoe di Masjidil Haram. Dan bahwa sungguh seumayang, satu seumayang di Masjid Madinah, dua kali seumayang di Masjidil Aqsa. Ka beutôi kan? Masjid Aqsa 500. Dua goe seumayang 1000, barô sabe ngon sigoe seumayang di Masjid Madinah. Dan dengan 1000 seumayang bak selain keduanya. Meunyoe masjid laén nyang kon Aqsa dan Madinah, kon Masjidil Haram, barô sabe ngon Masjid Madinah 1000, kon 100. Dan sigoe seumayang di Masjidil Aqsa dengan 500 pada lainnya. 500 goe seumayang pat laén barô sabe ngon sigoe di Masjidil Aqsa. Nyan kon muwoe-woe peugah, nyang mangat peugah, keulebihan saboh seumayang di Masjidil Haram 100.000, Masjid Madinah 1000, Masjid Aqsa 500. Manyan laén cara peugah, nak mumang tanyoe beuet, bèk warai tetapi. Jadi nyang talôn peugah nyan hana meurumpok lom. Mita-mita kadang lam kitab laén tu. Nyang 300 miliar. Ibarat jih salasu mi'ati alfin, alfin, alfin. Lhèe keu. Wa nadharal qaulul akharu ila annahuma la yata'allaqu bihima nuskun, dan geutinjau lé peundapat nyang laén keupada bahwa su keduanya, Masjid Madinah dan Masjid Aqsa, tidak ada sangkut paut dengan keduanya oleh nusuk. Nyang na ibadat haji dan umrah kan Masjidil Haram, tawaf dan sa'i inan. Sedangkan Aqsa dan Madinah hana ibadat umrah dan haji, maka geupeubeda. Dengan bersalahan pendapat yang pertama. Pertama, muqabil qaulin azhar. Wa ulima, nyoe wa ulima, wa ala ta'yini yaqumul awwalu maqamahuma. Dan dasar di ateueh ta'yin, lhèe boh meuseujid nyan, meunyoe tameukaôi seumayang payah tajak. Didong nyang pertama bak teumpat keduanya. Tameukaôi keu Masjid Madinah seumayang, tameukaôi keu Masjid Aqsa, tajak u Masjidil Haram, jeuet. Karena rayeuk Masjidil Haram, 100.000 keulebihan, Madinah 1000, Aqsa 500. Meukaôi keu Masjid Madinah seumayang, keu Masjid Aqsa seumayang, tajak Masjidil Haram, jeuet. Dan didong salah satu keduanya pada tempat yang lain, pada salah satu dua wajah. Madinah ngon Aqsa, nyan jeuet cit tameukaôi seumayang di Masjid Aqsa, jeuet tajak u Masjid Madinah, karena leubeh 1000 ngon 500. Tapi khilaf fi ahadi wajhaini. Fir raudhati, wa sahhaha fir raudhati salisan, dan geutashih dalam kitab Raudhah pendapat nyang keulhèe. Zadahu, nyang geutamah ianya pengarang akannya pendapat keulhèe, Yaqumu awwaluhuma maqamal akhar duna aksi. Didong lé awal daripada keduanya pada tempat yang lain ketidaan sebaliknya. Madinah. Idong bak teumpat dong Aqsa. Meunyoe Aqsa, han idong bak teumpat dong Madinah. Seperti yang ditashihkan pada meukawen iktikaf. Meukawen seumayang lagée meukawen iktikaf, meunyoe nyang tinggi didong bak teumpat nyang rendah. Nyang paleng tinggi Masjidil Haram, nomor 2 Madinah, nomor 3 Aqsa. Dan telah terdahulu dalam kitab Iktikaf, hadis riwayat Bukhari dan Muslim, "La tusyaddur rihal illa ila salasati masajida." Tidak diikatkan akan teugeudoh kecuali kepada lhée boh meuseujid. Nyan neuci peurati ati. Teumeu huköm ata tabeuet beuneukan hinan, nyang keu tanyoe hana keumbali keupada ayat dan hadis, ka seb ipeungeut 50 thon nyang ka likot, huköm geutanyoe matan minhaj. Karena matan minhaj nyan cucoe daripada Quran dan hadis. Peue cucoe? Padum goe itreun ka? Ho itreun keupada peuet boh, Um, Imla, Buwaiti dan Mukhtasar Al-Muzani. Nyan takheun ma jih, ma ilée phon. Ma dari ayat dan hadis. Nyan céh aneuk Nihayah Imam Haramain. Céh aneuk lom, peue ka cucoe? Muharrar Imam Rafi'i. Céh aneuk lom, cot Minhaj. Ha, keuh. Geutanyoe bak cot ka geuringkas, geucok keuringkasan meurupakan saboh keusimpulan huköm daripada Al-Quran. Nyoe ka meurumpok, asai ka meurumpok, lôn peuleumah sabe, lôn peuingat sabe. Beunci that lôn ka seb. Soe nyang beuet khutubah, soe nyang pidato, kita kembali kepada ayat hadis. Hingga iteubiet teuh huköm, sabilullah sabilul khairi, nyan awaknyan peuceh. Ibnu Sabil, santri dan mahasiswa. Nyoe ka ipeugah lom lanie. Mudah-mudahan ka ék taatasi dengan gara-gara na ureuëng beuet nyang ka doktor. Riqab. Riqab. Ini alihkan TKW na, nyang idrop di Malaya, TKW nyang idrop di Arab Saudi, jak tuboh nyan. Ka meulagi lom. Ubena pengurus Baitul Mal Kabupaten meusampat pada Aceh. Tahu mandum untuk kali. Nyan ureuëng beuet kadang-kadang. Han sanggup. Teungku Hilmi, Aba Nisam, na roh seumeubeuet inoe. Ha, gobnyan peuglah terakhir that. Oh, ban lheueh geupeuglah keu nyan, barô meusaho awaknyoe mandum. Pengurus Baitul Mal Kabupaten. Untông na droe, meuhan kamoe ka ibalot. Nyan keuh. Nyan gara-gara ka na titel, mah na titel, han teudeungoe cit. Kana, apa, doktor. Tapi waroe teuk céh lom, profesor nyang kana saboh. Tapi lôn meucun, kumun. Hai lôn hana terjun lapangan, jak seumeubeuet lagée ureuëng nyoe. Ka trok nyang lôn lagée nyan. Ka lheueh lôn arah di Masjid Raya Baiturrahman. Hana lôn peue beungéh lôn watée nyan. Ka preh na, 10 thon ukeue akan céh profesor dari Aceh lom. Ka trok lé. Walaupun gobnyan kon resmi dari sikula tanyoe Unima. Doktor di Malaysia bagian Sospol. Ka profesor. Yang penting prof ilée, peue bidang hom, ya. Meuyum. Tidak diikatkan akan teugeudoh. Teugeudoh nyan kendaraan. Kendaraan unta ataupun kuda, barang payah taikat, hana tapeuduek. Hana teumpat peuduek barang kan? Meu ureuëng hana teumpat duek. Jadi meunyoe na barang, ilikot ureuëng duek, ikat. Hana wajéb ikat barang untuk pakai kendaraan kecuali kepada lhée boh meuseujid. Nyan geupahami lé mujtahid mutlak inan kepada wajéb jak. Meukaôi pih hana geupeugah hana. Hana kalimat meukaôi. Iteubiet huköm dan meukaôi seumayang dalam meuseujid hana teutentukan, hana wajéb jak beurangkapat jih kecuali lhée boh meuseujid. Nyoe ka teutentukan salah satu daripada lhée wajéb jak. Teuma lam lhée nyan hana sabe keuleubihan, rayeuk that Masjidil Haram, nyoe dua teuk jeuet tagantoe ngon Masjidil Haram. Nyan Aqsa jeuet tagantoe deungon Masjid Madinah. Nyan deuh that na kalimat ka oi hana. Geupeugah hana payah ikat barang bak kendaraan keucuali keupada lhée boh meuseujid. Dan na lom bak bab iktikaf geutuléh saboh hadis teuk riwayat Imam Ahmad, "Salatun fi masjidi hadza afdalu min alfi salatin fima siwahu illal masjidal harami, wa salatun fi masjidil haram afdalu min mi'ati salatin fi masjidi." Bermula saboh seumayang lam meuseujid lôn. Na kalimat hadza, meuseujid lôn nyang nyoe, maka hana roh laén beumeucéh teuntang tanoh nyang na bak watée Nabi. Tanoh nyang na meuseujid watée nyan teuntang tanoh nyan bak watée Nabi. Bangunan cit ka hana lé jinoe, bangunan awai. Tanoh mantong. Jadi bangunan Masjid Nabawi nyang di ateueh tanoh, nyang bak tanoh nyan jiduek meuseujid watée Nabi. Nyang ka habéh cara lôn peugah. Muphom kan? Meunyoe na neuk kalon, neutamong aju dalam Masjid Nabawi, neujak aju keue, meunyoe neutamong rot keue, ho keue Masjid Nabawi? U barô. Karena na ureuëng tamong rot u barat, pintoe sampéng, na rot timu. Nyoe meunyoe tamong rot u barô, pintoe rayeuk nyan, neujak aju trok bak saboh teumpat layeue, peuet boh layeue. Nyan kon meuseujid, bék neujak peusaléh droeneuh, neujak iktikaf inan. Nyan watée peurluasan masjid, tanoh nyan hana meusoe po, hana wakaf. Meunyoe hana wakaf, hana meusoe po, hanjeuet keu meuseujid, keucuali tanoh maté. Nyoe tanoh maté jeuet, apabila peumeurintah ka geupageue nyoe geurasmikan keu meuseujid, beurubah laju tanoh nyan jeuet keu masjid. Nyan hana meusoe po, maka hana geupeugét bubông. Nyan bék neupatéh lôn, neumita, bék neubloe habéh péng teuk buku seujarah Makkah. Inan jipeugah. Nyan neujak laju beuabéh ban peuet boh layeue, neudong, neukalon ukeue, na bangunan nyang hana meutingkat, nyan kheueh tapak jih teuntang Masjid Nabi awai. Nyan hinan seumayang 1000, meunurot ibarat nyoe. Nyang laén, walaupun indah that, pulo luwa, iyup layeue, hana rôh. Nyan surah lôn. Hana wajéb na amai. Nyan mita laén. Nyang rôh bak-bak hotel keudeh lagée. Nyoe beda Masjid Nabawi dengan Masjidil Haram. Masjidil Haram teukeudi dipeuluah, asai mantong dalam tanoh hareuem, teutap 100.000. Bahkan gohlom na meuseujid, ka na peundapat jinoe kon 100.000 lam tanoh hareuem. Bék peusaban, beda. Pakon beda kata-kata masjidi dengan na hadza, ureuëng ka lheueh lôn seumeubeuet sigoe bak wakaf lé. Nah, ka lheueh lôn surah sigoe. Gara-gara na hadza nyan beda huköm. Nyoe meunan cit masjidi hadza, karena nyang dikheun Masjid Nabawi jinoe kan kon nyan mantong mandum. Bahkan trok-trok urup uyueb layeue Masjid Nabawi. Nyang 1000 bunoe khusus nyang dikeue nyan. Meunyoe nyan, meunyoe neutamong rot pintoe barô, pintoe geureubang rayeuk lhèe tujoh sa, hana tujoh lumbôi. Babeh keudeh jak, asai neu nyang saboh lantai, hana dua lantai, nyan kheueh. Meunyoe neutamong rot sampéng, na pintoe Babus Salam, sampéng blah u barat, pintoe rayeuk, nyan teumbus bak kubu Nabi, nyan tambahan. Nyan teuntang pintoe nyan lhèe padub boh saf, teumasok bak idong imum, tambahan. Nyang asli nyang rawiyah, nyang seuteuntang deungon kubur Nabi dan raudhah. Kubur Nabi, raudhah, nyan meuseujid Nabi nyang masjidi hadza. Meunyoe neutamong rot pintoe jih hana keunong meuseujid Nabi, pintoe Babussalam nyang rayeuk rhot bak kubur Nabi. Nyan kon masjid Nabi. Neutamong bak pintoe keulhèe, lheueh peurtama, keudua, keulhèe, nyan ka teuntang masjid Nabi. Meunyoe neutem na kalon siat bak puténg taméh, taméh ijo, tulésan kuneng, "Hadza Masjidun Nabi." Nyan, meunyoe surah lôn. Peue ka peureutôh lom inoe. Hai, nyang keu lagèe nyan. Dan hana wajéb neuteurimong. Bèk susah-susah. Ka geupeugah lé Abu laén lagèe laén, sami'na wa ata'na. Hana peue-peue cit. Bahkan leubeh menguntungkan. Leubeh le ka le pahala walau diyueb layeue. Tapi lôn alhamdulillah lôn teumeung lam meuseujid hana bubông layeue keu meuseujid. Dan nyang masjid Nabi asli dikeue nyan hana dua tingkat jih. Na meutuléh inan laén nan Muhammad di teungoh-teungoh, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Tulisan jih. Nyang peunteng that nyan, neutamong lewat pintoe nyang keulhèe, Babussalam keu meuseujid, langsong u kubu Nabi, keudua keulhèe nyang keunoe rot neutamong. Yo watèe na meurumpok taméh neukalon laju. Nyang hana gèt teuingat lôn peue taméh phôn ka na, peue taméh keudua. Meunyoe taméh phôn hana, berarti taméh phôn nyan gohlom. Tanoh jih beukas masjid Nabi. Bak taméh keudua meurumpok hadza Masjidun Nabi. Nyan mulai hinan keudeh sampai raudhah, sampai bintéh kubu Nabi. Nyan nyang gohlom jak, neugamba-gamba aju na meulumpo-meulumpo. Nyang ka lheueh jak, watèe jak lom neujak peurati teuk. Nyan. Jadi, Abu, soe göt tabadal umrah keu ureueng nyang ka hana lé keutimbang taniet pahala umrah tanyoe keu ureueng nyan? Gata peubuet trang, kareuna nyoe tayue bak ureueng laén hana rab até dinoe kan. Peue beutôi-beutôi peubuet, peue hana beutôi. Nyoe tapeubuet keudroe, ka lakèe yakin droe teuh. Leubeh gèt. Saban jih. Tajok badal meragukan teuntang ureueng peubuet. Bahkan jinoe ka meurumpok rahsia lom hana peubuet. Nyang brok that dari Jawa. Karena tanyoe kiban tapeugah teuma raja teuh Jawa. Bocor rahsia bak awak tanyoe idéh. Nyang keu amanah pun alumni harus ada di segala lini. Gara-gara na alumni idéh bocor rahsia nyan. Iba bak Hijir Ismail. Agak gelap di foto. Nyan foto nyan akan dikirim keu ureueng jok badal. Dan na pakai pakaian ihram lé hana. Nyan dijanji péng. Hana ijok-jok péng. Lôn tanyong, na ka peubuet hana? Nyan hinan hana meukeumah jih. Meunyoe ka lheueh peubuet haji keu gob, deungon gara-gara ifoto bunoe, péng hana ijok. Jadi hana. Nyan nyang yo teuh. Bahkan meunyoe jinoe 12 juta tacok péng han sép. Karena tamong Arafah harus bayar. Daripada rial hana teuingat meuli. 15 juta baru sép, baru na keu fi sabilillah keu ureueng agen hinoe, fi sabilillah keu ureueng teurimong idéh, lhèe ho fi teubiet. Meunyoe péng aspirasi saboh fi sagai kan, nyoe lhèe boh fi teubiet. Hana mungkin ipeugah. Maka ureueng-ureueng cok badal hinoe ho geumé nyan hom. Geupreh itreun ata nyan. Mungkin geupeubuet, untuk geupeubuet keudroe paleng sanggob saboh kan. Arwah Abu almarhum Abu Blang Meuladeh ka lheueh mita cara. Tiga jak wajib beujeuet peubuet dua kali, ha, na meurumpok. Hana wukuf, baru jeuet tawukuf kali keudua keu ureueng laén, beulheueh seuleusai wajéb. Paling cepat selesai wajéb, tahallul, nafar awal. Ka wéh watée wukuf, hana cara. Nyan hana tatupat idang. Maka leubeh gét untuk sementara nyoe bék tateurimong. Cuma nyoe ka trok jak jok, ulôn meunoe lôn peugah syarat. Nyoe ka neujok badal haji bak lôn, nyang peurtama nyang peubuet ka lôn. Nyang peubuet ureuëng laén, nyang mita ureuëng peubuet pih ureuëng laén. Meunyoe jeuet lôn teurimong, mah hana, ka hana. Geujok cit, igat nyan ka peulaén, nak jeuet peurae hareuta, nak glah. Ilôn pih ka glah lôn. Ka lôn peubuet, meunyoe lôn peubuet, neujok beu le, meunyoe jinoe payah 70 juta. Tapreh pajak leupah. Ka hana mungken leupah lagée jameun, begitu tasetor leupah laju. Nyan risiko. Karena tateupeue maksud ahli waréh, na jipeurae. Tacok aju. Tacok keu ureuëng nyan. Meutanggong-tanggong teungoh uroe akhirat, oh, lheueh hom. Kalau kamoe ka lheueh droen teulat trok, tanyong bak ureuëng nyoe mantong. Ka hék that, ai peugah lé. Oh, ka trok. Tanggong that, ya, payah tabaca aju bacut teuk, ya. Oh, na ka trok bunoe. Oh, nadhara shauman mutlaqan, atau dimeukaôi sidroe ureuëng puasa mutlak. Lazem ateueh lôn puasa. Hana ikheun peuet uroe, hana ikheun siuroe pih, fayaumun. Adak hana kheun siuroe, nyang wajéb peuglah siuroe. Pakon? Karena siuroe paleng kureueng barang nyang diasingkan dengan puasa. Puasa secara itlak paleng kureueng masa jih siuroe. Ataupun ayyaman, kalimat bahasa Arab. Ayyaman, lazem ateueh lôn puasa beberapa hari. Maka lhée, nyan pih dzakarahul imam. Lé Jalaluddin Al-Mahalli geupeulheueh droe, geupeugah lhée uroe nyan lé Imam Haramain. Ataupun dimeukaôi lé sidroe ureuëng seudeukah fima kana, meuseudeukah beurangkadum, nyoe basa tanyoe, fima kana, ai bi ayyi syai'in kana mimma yatamawwalu, dengan barang mana sesuatu yang ada ia daripada barang yang berharga, lagée satu daniek dan di bawahnya satu daniek. Nyan na ukuran gram, tapi hana lôn tudum lé, ya. Ataupun dimeukaôi ia seseorang akan seumayang. Hana jaweueb lom, magoe. Au nadhara shadaqatan fima kana. Dah matan lom. Kada dikit matan, nah. Dengan barang mana sesuatu yang ada daripada barang yang berharga. Fima kana. Jangkal that ko. Au nadhara shadaqatan fabima go. Hana peugah-peugah. Fabima kana, bayeue jih dengan barang apa saja yang ada ia, tapi daripada barang yang berharga. Nyan tameukaôi meuseudeukah beurangkadum jeuet asai na yum. Geucuntoh inoe daniek dan dunah. Satu daniek dan di bawahnya satu daniek. Nyan péng méuh nyang paleng reundah. Meunyoe péng tanyoe nyang paleng reundah padub? 500. Meurumpok saboh kueh. Nyan pih meunyoe bireuen hana lé. 1000. Nyan, 1000 meuseudeukah ka jeuet. Ataupun meukaôi ia seseorang akan seumayang, maka dua rakaat paleng kureueng nyang wajéb daripada seumayang suboh. Dan pada satu kaul nyan, ka phui lom, satu rakaat mantong. Aqallu jaiz, kon aqallu wajéb. Nyoe keunoe bunoe kalon seumayang wajéb paleng niet dua suboh. Nyoe aqallu jaiz. Paleng niet nyang boleh, yaitu seumayang witir, kan? Fa'alal awwali, dasar dari pendapat yang pertama wajib dua rakaat, wajib dong pada dua rakaat beserta kuasa di ateuehnya dong. Karena nyan dengan sebab meukawen ka jeuet keu seumayang wajib. Wa ala tsani, tadong di ateueh pendapat yang kedua yang jeuet saboh rakaat, hana wajib pada barang yang didatang ia, hana wajib ianya dong pada beberapa rakaat yang dikerja ia dengan nyama saboh rakaat. Ataupun jimeukawen lé sidroe ureuëng peumerdeka saboh lamiet, maka dasar di ateueh pendapat yang pertama yang terbina di ateueh wajib syarak di atasnya itu satu raqabah kafarah, saboh lamiet yang meumada untuk kafarah, dengan bahwa ada lamiet itu mukmin selamat daripada aib. Dan di ateueh tsani nyang peugah bak seumayang jeuet saboh rakaat, mabni di ateueh jaiz pada syarak, kon nyang wajib satu raqabah, hana kalon nyang meumada untuk kafarah, harta saboh lamiet, maka bersedekah, maka terbenar ianya satu raqabah dengan kafirah ma'ibah, jeuet lamiet kafé, jeuet aib, karena hana kait dengan raqabah kafarah. Nyan raqabah kafarah harus mukminah salimah minal aib. Meunyoe raqabah mutlak jeuet kafir, jeuet aib. Qultu as-tsani huna azhar. Nawawi berpendapat, pendapat kedua di sinoe leubeh, keu leubeh lahé, azhar laju muktamad. Nyang muktamad bak Nawawi meukawen seumayang jeuet saboh rakaat. Meukawen peumerdeka lamiet jeuet lamiet kafé, jeuet lamiet aib. Rajjahahu fi raudhati aidan, geutarjih lé Nawawi tsani dalam Raudhah pula. Atau meukawen ia seseorang akan peumerdeka lamiet kafé aib. Ajza'at, nya ra inoe, ajza'at kamilah. Meumada kafirah nyang kamil, hana aib. Dari rendah tapeuék, tameukawen lamiet aib, tapeuglah nyang hana aib. Maka jika dita'yin nakisah lamiet nyang nyoe, tapi jih kureueng, ta'ayanat, nyan ta'yin gara-gara ka tatentukan nyang nakis, karena takluk kawen dengan in. Meunyoe ka tata'yin lamiet nyoe, nyan hana kalon lé aib ngon hana aib. Ka musti nyang nyan tapeuglah. Ataupun dimeukawen ia seseorang seumayang sira dong, tidak boleh sira duek. Dengan bersalahan sebaliknya, artinya dimeukawen seumayang sira duek, maka boleh seumayang sira dong. Ataupun dimeukawen lé sidroe ureuëng panyang bacaan seumayang, atau surat tertentu, atau dimeukawen berjamaah, lazim akan seseorang oleh ma dzukir, karena ma dzukir taat. Karena kawen nyoe meunyoe bak buet taat wajéb peuglah, tameukawen beupanyang ayat, tameukawen surat tertentu, seumayang berjamaah, wajéb peuglah ban lhée. Dan bermula pendapat muktamad itu sah kawen dengan tiep-tiep qurbah, jalan mendekatkan diri kepada Allah. La tajibu ibtidaan, nyang gohlom wajéb ianya qurbah pada mula-mula. Mana mula-mula inoe sigohlom meukawen lé agama geutanyoe hana geupeuwajéb. Ka iyadatil maridhi, contoh saweue ureuëng sakét, tasyi' janazah. Tasyi' nyan ban lhée, ya. Manoe, peugafan, tanom. Pakon wajéb peuglah? Karena syarak geupeugeumar padanya lhée. Padub droe nyoe? Qurbah. Bak qurbah mantong, karena syarak geupeugeumar tanyoe pada peubuet qurbah, maka qurbah nyan lagée ibadat cit. Wasani qala, pendapat sani muqabil sahih, brat hana, laisat ala wad'iha, tidaknya qurbah ateueh wadaknya ibadat. Qurbah kon ibadat, kan nyang peugah. Pendapat muktamad, pendapat sahih, qurbah jeuet keu ibadat. Wallahu a'lam. Uroe nyan na ureuëng tanyong, geumeukawen akad nikah lheueh tuboh. Hana lôn jaweueb, akad nikah lheueh tuboh na beda pahala ngon cok uroe. Nyan hana itamong lam kurubah. Hana sah, peulom meukawen nyan kan pribadi. Paleng kureueng bak nikah gadôh peuet droe ureuëng. Calon linto, wali, dua droe saksi. Pat tapeusapat ureuëng bak batée treun ureuëng nyan kon hal nyang mudah. Meusidroe teupi payah. Lheueh seumayang suboh ka sakét, ka hana jadi singoh. Uroe nyoe ka payah singoh lom.